Tout le monde c'est Pokéfo, on se retrouve sur une vidéo comment on fera la Muse Elite, la Ronflex Elite et puis la Marshadow Elite. Alors pour commencer c'est simple, il faudra avoir un Ronflex avec dans votre équipe, un Marshadow et un Mew. Alors pour Ronflex c'est simple, vous capturez son base qui est Goinfrex. Et pour le Mew et puis Marshadow, ils ont été via Event sur Soleil et Lune et vous pourrez vous les échanger. Et vous pourrez vous les échanger depuis Lune et Soleil à Ultra Soleil et Ultra Lune. Alors déjà, pour commencer, vous allez aller à l'hôtel des Embruns. Alors moi là, elle n'est pas du tout assez louchée parce que c'est la mauvaise hôtel. Alors bon, on va voler, là où il y a l'hôtel. Alors vous continuez par là. Vous volez déjà à Point-Ville où vous allez quand vous allez à Akala. Ensuite vous allez à cet hôtel là. Vous tournez à gauche. Vous allez dans l'ascenseur. Pour cette vidéo, je n'aurai pas de Ronflex, désolé. Et je vous montrerai quand même les forces Z. Une fois que vous êtes là, vous allez dans cette chambre-là. Et vous parlez à ce monsieur. Et regardez, comme tu vois là, je suis en train de profiter de mes vacances. Mais comme je me la coule douce, comme je me ne la coule pas douce, au soleil, je tiens une petite boutique de pierres rares. J'ai quelques échantillons de mes produits ici, si tu veux voir. Alors j'ai donc une Ronflex Elite, une Muse Elite et une Marshadow Elite. Si tu as sur toi un Pokémon à même de faire usage de l'un de mes cristaux Z, je te l'offre. Oui, je sais, je suis vraiment trop gentil. Oh, je vois que tu as mis dans ton équipe. Je pense qu'il pourrait faire bon usage de cette Muse Elite. Oh là, comme vous voyez, j'ai une Muse Elite. Ah, je vois, tu as un Marshadow dans ton équipe. Je pense qu'il pourrait faire bon usage de cette Marshadow Elite. Et j'ai la Marshadow Elite. Voilà, maintenant, passons au test des forces Z. Bon bah les gens, c'est à la fin de cette vidéo. Et petite précision, le Mew, je l'ai pas eu via Event. Ça c'est mon Mew à moi, il est shiny. Bref, sinon c'est déjà la fin de cette vidéo. J'espère que vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à vous abonner, à liker. Et vous dis à plus pour une nouvelle vidéo.